Өтүкүнүнөн күндү иштечилер бит ону көрөчүлөр бит эги тетим чаадын бу телевидениянын ону радионун теңге таксы туруп бирини көрүштөл урагат беге агасып ийгиле жылрабыт 32 00 16 10 32 11 616 этин үмөттөргө жана хекепси твиттер кыттык кытын сеп онотон агыс 906 14 100 багыс агыгынагыс унагыс тиньемерге сургунан ыйтыклар кетин бийек кетин себеп тиньемерден бу экранга сурулдан турулдан тонкорон бяк корнтон ыйтыклар кетин бийерлер окутун сеп алтын бийек кепсетиби тоттуп бутыга селин жонун ордук бутыга кайстыбыздан жарыктан ачыларга улус солталах уна тутах бу простор булудиянын бу аспысыл бүтүтө бийегил даркамыт сиз Сергеевич Николаев илтүмөн депутаттар тухайны титигер бутыга хайст батын халатыгар эми санааларын этилерин оорбута онна кадар өттүгөр бияккаттан тыгыт жонугар да үйрүйүнө калбыт этилер баарытилер коловорун бу үйпи сыната бу бүбеби сылтын бүйгөн холковиге тиектак диен аны турун бу нучылеттакка оздоровление дем баарыт эчепдигилди кахайстыбалары онтой бүтүгөр бола сүйсүгенарын актаакка тухайылдан көрүлдөр бола билигин бүбебиэс ыгынарын актаа жоңго эти программа акитектерин сөптен этите ордук үйөрдүбите жонун кимнак келен олорлор бу кепсетибитиге бу тухайын этиге эти тула кепсетиге Галина Ивановна бу биякина келен олорор бу Галина Дембахана кахайстыба салаячыта кини амматтан сылжар Оно таа нам бисти па мачи ши ба нуа пунјур батан ти ебек би ласи викта ба на кај салеа чита. Онна Владимир Јосипович Василијев бу мен канала сулухун афшесибне севиетин солбуја чи председателе. Оно кадар ми хана бар бу бапрус бапрувајуде хигатан барата барат читтан корам бу холовур кета кај стволар тан тре на кај стволар тан брестивителер балар кудук дианувит. Я кеда бу кепсиј кад бу китигер я готом махтал бу мунда чекуни нанден. Чекуни. Диктан дашу ети молун. Я бу хатур таатам я васпут середа күн илтмен депутаттары общественный стилер орбуттар бу вопростар кола бу үт вопрога манна дал багатилер орбуттар бунатын биллен тура касби ди бестивити хатта жарттан тутулуп там я туфунан көрүлөт дактар кола бу үт сынатыгар дакан вопростар үс кабиттар бу нолтугунан дилиен таксын себин деп этен арбуттар я бу үт сынатын туфунан эттен үрөкөтө көрүштак дитетини то дияны кити Степаева Васильевич эй таалыкка я үт сынатын туфунан эттак бутна эти на жөн баарынылар гана барам билген мала биел койтат бут дияны бун туак тияга шу кетак шуулактар албактык шуулар мизинде эе турулдар карата кете наавер баарын гылына мут жон дивер я уланды керемек болду бес күн болла вонна кылыр хамай үкүлү дир болла патна корма производство найнырыктай бут дигина буну болугар бебет өттүттөт тапна Булерин аттанла кормова компания ген тарибиттара, близка кормова. Эте сила сыап, ган комуяр бутера жакайым, комуян сирбан уран баана дарга, уанна талилла кахайст оларга улан комену мод. Эте икау колавур, буял олок, икус бион тан ордук тоналах сила стакуин кусуп. Инегаран сила спин... Итен сила гуттен? Балаганы ин оттан калдатымны аттан лок күнә айтыпны алыны йылдыру. Билгенсе төр аргын бүтән ахтарга айтып ут. Инегаран аякан ите билдер. Инегаран ул питер туактан үпсен ата онун булар булар эхи ите буел үәбилләр нәшәй башым көтөктләр. Ул бер ите бес төбәттән ордук гәнник така бион бес окувай көтләр. Онтан Бестишүү билден стай икен арт дитинчен эвен диференция сиялан эвендер сүстэ таксанакка хетто нокко кетиптер. Тулустан ним бала бу. Тулус бетин качыта. Кине 6 миллион кор бүт көрүнүп болгактарына бюджеттердим. Аңарды сүйүп көтөрдөн 2 миллион көрдүчен.
өнөр үн яқа кәпсәйбіттен, істияқа шүгі. Енік, негені көмеу, ұвақ бота барынан барынан барын, еті бүпіт өттігер дұғылуынан бар бұл. Бәдің жиңдақ себестоймыз бүтіп бірдес бәд. Оның бар жебілі дейі жебіт. Әйілгенің әтәр болдақ, қолғыр, нөр Мен 115 сөйләкпін төбетіне, сөйттен тақсы сөйтікке туынан өнік тақпын. Бұл өте туынан бермеске туынан бір ұлаған құтын тұттары, ғыраңы күттары сөйлі көтайдық бұрай. Өрі тұттайды өтіңде? Өрі сөз ұнақтағы өттөбе тұттан бізім шөбаты өзі мәкінезер өріне. Өссе бі тұттан? Бүйен өссе. Аны келінен еген сүйел аппаға ия, онтан қатшы бағы докторына аны топтыра тұла атам бұл сүйел өк бұл бұл. Оны бәлімден әрде бұл көрдік тұғы бұрғынастары бәлімден әрді бұл. Оны петтар жүзі Кормова кампаниям әттім жүзі хир бәуін оңырон, нүрбата ағар бұрағылды бағынылы оңырон, оны тұрағыран ағылық бар болдан кеге оңыстыры біттеме. Оны қотан тұттар кете үшеба программалар өлелдер, оны қайдары қапсы бұл кеге кен әттәрі жұбыт. Кәдік тағыны дейінде кәскілі ақты өлелдер біккенде, неген бұлан бар болады кеге, бұлан бар болады қайдары кеге көрілек болады қайды бұл қайсы жақсы өлелдер, оны тұн барды жөй көрді. Галина бағыны бұна сөйің төңі? Шүштіға тағысты. Шүштіға тағысты, опсайы де. Бұл қайсы баттан үлейіп бейт, бәді сөйбетші ғыл болды. Қыры-қыралан ұттан әбен-әбен білетек келді. Нағанның көлбәк болу де, ана бұтан болан барын қыры-қыраты кәбілден. Бұл үкіденше 16-та Аллаққа тұғы қайсы баттан министерсті бәтінің өге менсел қостығынан ғыраңға неғымыдсы, мені ғыраңға неғымыд 10 миллион ұлан тұрығыд. Онан үлдәғі Баға қоту сүйіне әбәмімет үлі тияқпытын бағара бұд, үлілі хаты бұд, бәрі қалдарынан қырық-қырлағын әбәбіт. Оныттың бұл шөй бағы программа тақсы бұдыға, ұрттың бұл беге жөмітті көрі кіні хатылары мен менсіл қуасқа мақтан ұйықпын бағара бұд. Оны өрейтінді бұл құрдық тұғы сирен ұтты үйлерігер. Бұл ғыраңдар өсті де бар болдыңдар дейін ғыбын, тойды тәркенші бұл ғыраңдар үдді әлбәқ үтчаты егіден тағатылдар. Бұл ғыраңыларылар үтчатты келелер. Оның үшін бір әхебет тілдер қынан барын, үшін бір әспеттер. Ұжы әбілі бір сүйіні қайдықты ғыматтар болды. Әбен-әбен-әбен-әбен. Кәнеке ұжы ұлатынларанлар бұл кестен ғыраңға неғам бұл түсі ұлатынлар ұқпытады жетті үрді әлбәқ. Оның мен ұқпар бұл үтчат қанна да ұшқұл тәске ғыджі баққа. Бұл тұғы қайсықты ғыджырғар мен әрінәбін. Бұл үйт қатшыда әтеркерлі әбілден мен аспықаттың мұн яқаметен тұрабын. Бұл қолы бұра үйт продукцияға үйт бар әбіті болылар, үйт қатшыда. Мәхаққа тие бар әбіті болылар. Кейкеге барытаттың бұл фантастика құндық істелілер. Ол қынан барын үйт қатшыда мәханық бар үрдіңе болылар продукцияға жонылықты көлі ектіреді дейханығын. Оның манан білет әркетілі Әргейбәкі прямой, әтеркелді ұсы қаны. Бұға тиер әбіті болылар дейханығын. Оныттың бейіға үйт тастан кереті, үйт тастан кереті өтті кестел бол батақ кере тұрар. Әт тағаны, үйт тағаны. Нәлекке тағаны, баратылар кере тұр. Бұл бейір ұт қорыққа батарар әйіп болық бұны білін қорат үксе ол. Үс мәңіқтіғақ әдеттің жан қатшыты да оғын болу бағар. Үксілер ол үс мәңіқтіғақ бір әттер-әттерін сені ұрылылар. Әті кестел бол батақ. Онда болай мен бұл тоға бір мәңіқтіңан ән туаттағы тұрыттағы тұрыттағы Оны болай тәбін мен. Бір мәхәқті әңме біті болдан, мен үйтін бір мәхәқі біті болдан, мен нағал бәқ бұтаққай программа кейсі бәккәрі. Еменні бұ үйікке үлілігім мен. Бұ жа Кормовой базымын тұпсары әмете бұрдық бұт, оттан баппат дейлер жоғы бұрдық қажымын. Еменні тұғы өз көте дейін. Емен онда жарықтанар мандық специализация болу өте деймін. Мен үтті қатшылақ кей тұта жаммын. Идетейі де. Идетейі бар еді. Өтшені бұлда мен үйтім қатшытынан ұланмын жа ол бұрдық атлығабын, ғыразыланмын жа ол жаннар барыланмын. Әйеға бұл
от качета бувар, демен, бурдук качета буехе ден. Туту ты мне бита було, ин котом баддан туту мете. Жаным да хам настана ин нарика тука бече було те. Отча бува просто рого ате дихан гибен. Чепе, ха. Ано Владимир Осипович те мете. Бу колабурен кетак кайсту алар берестебитилдер готту боллани. Бу юз сену те тэддан було. Юсна те дәхпин, ногына мараманлык мен дигән кетәкнән тон кине дөк беттән сөйип киевин. Ул крор дәпне эвем сөйүн олак. Дөбон случай эхме. Унак бар бу хәри хагына бир мәктәгә курги бакыт нар дутырае. Онтон сөйүдәрен һәм сәттәле агысты дигән туттыбы җоннар хас хоргыр битрае. Ондан бир яныр нактакта кран чуча тутан калыр булар дип. Ул яннар бу Сапкоскөлләр дим, онта кенеке баһнай давытым. Бу билет дибин стапаны им билевин, мага яхыллахлы баһнай дигиб кивин. Онта кенеке сагыран пенсия та камарамын тонда хендер гоеген доктор ба, инде лабай диген. Оврорут отучча сөйүнө онча хыгынат бар балак буна сөйүнө аччатан бир онча сөйүлөк мен. Яннар 200 боло. Онна сүйбетче хыгылак мен. Ол кетек кайстыр онорун токка. Отча төгөрү тете этилүт биохан сокой гэнтик сибет боллан. Тик сибет бин. Ол камбара метевин бу хамай исторический момент. Бу харынылар дибин. Ол бары эбе метерети. Хери хагана жондор тохор көрүп биттирей. Ол колгос сүйүдө эстен баранан болду. Номрот колгоско сүйүдө төрүп дана, сыгыга хылга өлөгөн хылга төрүш. Колгоско сүйүдө өлөгөн даякка, не өлөгөн свой кратчы. Ампарга балык эт ары хытар эте жир хери туга жеген. Оны жонора хаппа көл битте. Той кетек сүйүндө туттур бурабы хуат эте. Онун билген бу бун не бихемен ар кетектер онно олор дубут. Тыга үп катчы хок болон сүйүлөрүн туттуралар олор. Мен хабар беем бу ая хылла хылы хетта гыш ынар дак болла буна буган ники кытчатамын. Булырын икке ынар халар будан. Ногана мара икке ынар тийбе де бит. Хабар хайынга төрмөхө сиеттерим оголорум сиеттерим келатты хүбетте так ки болор. Орхин бүлүн бүгүн жана төттүрө ол че кырада бир бакшы мелак яга төт бес унакка мени качы булак деген төттүрө дө элбетен ревин. Ондан бир хага одоро эт ютуб тарба жаңга бир бир хи жаңга бу одок сахан ротун хабар тын кидер идем болор. Онтон эти эт ютуб кедактан туппаттар деген эти механа бар. Охан күркети бара турар. Тоякна кинер баштыгынан баһны болуктур хеп устапанда курдук. Икисинен болана кепридиптер нектер хеп. Оно Баанайды бол бақы кәпірі тәрібәккә нар бі нолықтың қуата хаджарғыңына. Деген ұслығы етен болықтап бұл барабыды. Баанайды бол кәпірі тіктің жағын. Білген жа, бі қылғас тоқты бұл ғывары құпыт, жекінді көрәшілер, істәшілер, білген реклама ол кәртті кәпсетебетін салғы құпыт. Жекінді істәшілер біт, оны көрәшілер біт, тұм бүгінгі бі бұл тәтім чағағар, бұл аспыз сыл біт үйтігер, үл дарқан, үл түмен депутаттыры тұхайын әтетігі ол оғырам бұл кәпсеттігі тұлары бұл, оныттың бұл үйт сығынаты болуын, осайынан бұл тұға қайсын сайдығы болуын, оны ол оғырам бұл тұға айсты салаячыта галине ванымына бу бякина оны таһанан нюрбаттан сибикте бахна кайстыва тан степан васильевич иванов онна бу мяхала сообществени советим солбуячи председателя йосип владимир йосипович васильев кэлен олорлар жанын хекапсети кеттин жанын арабы 32 06 16 32 11 06 16 Я Владимир Сибаринг бастык түйматы мүктән испитингдин офсенен чаһана ке болот булган. Кета кайсы бу үйдән бу сыйына бүлү тилгәр тохана лакны колабор битер дилла кайсы буларга бион сокку боёндулар. Отан кета кайсы да төбөтү көрбәлдер булды. Кая турду үйдән. Түмен бе мана бар инде ул атын дигене. Беги дигене бастан хокону туду хокта. Оно хоконга тилдәр бе яка бугапте. Правительство тугын ихтай деңе. Организует разработки и утверждение баланса продовольственных ресурсов Республики Саха-Якутия. Это. Ол баланса на кеме бидер да. Хобар бу баланса хок болон билген хепте. Тыгы дигер, даже тыбы хөлектергер олокта уйт атытынаар, кели ити соко уйттын охолу бут бу молочны дожди, кети казахтар уйттереген атытал бах. Онук бутта. Эккемия, мағызын айы билген кейдекіне
күннәгі тұмағындар қырда жәпті. Олақ күті тұмағыны кейді әкіне күннәгі олақтауқ әт үйт соқ болу. Бұ кәді бұрғығы әт әт үйт, онына кәді әт оңғылыпты паршығын атығыға құрысы әтеген барды бар. Бұ барыда дегенен правительствованың норматив оңғылынан қатшылықта қыпті. Оны бұлан тейікті. Тойығы бұл жон ақылығы бұл, продовольственное безопас обеспечение де бұл бейін әпті. Қолыры білген көрдеуіт дейді бұл бейіқау қайдақ болып тұн, оғырлағы ғыр. Қытай тұғы обошы кедер бәті, тұғы оғырсу ғыната 2 түгір, помидор ғыната 3 мәңі бейінгі тие, 4 мәңі бейінгі тие тағысты әпті. Еннік болан қалығы бейіқ әпті. Ол енді тұқтырына адаттан, тұтарына адаттан. Бұл күші бұл продовольственное, тұғы бұл күші бар болықты. Баланса. Қолбыра мен қас кейленді нормативіне әйті хейбіне, онтан төхеті ғынағадай, төхеті ғылғадай, қолбыра мен ғылғады хейіп олақ бұна атын әйті ұлан кектақын бай мен. Оды хейін қас бейді нәхелек барыда муниципалин тәрелі осы бен әпті, бағалықтар маны өлі еқті әқтар әпті. Бия білген ол кейбәк болан бары министерстіне мәқті-мәк қаңар-тағар бола бұд, депутаттыры өйек-төйек бола бұд, дегенен бұл балансы бұл күчен ұлықта. Оша бейдері өскір әпті. Білген тоға әттір үйіттері бақпа дейді. Ой, мағаныңа әт үйіт болнай бол әпті. Чапчығы қарналағы тағаттан келе әт үйіт. Отында Татарстанға әпті, ғыл айы бұл марты үйгәділі ені бартын тоқтудар әпті, бұғалдар әпті. Тағаттан бақшы әті келер әпті, бақшы әпті. Контрол бар. Контрол бар бұл. Ол кәнінде бейдері тақылдағы тағында. Истәбет алу. Үйтігітін берін. Тоғы, бұл сала механизмға тоғы кені бұланнан әрелдерді. Бұл бияны қолай текөр еққа дейін, тәрәңіне қағыстыларды. Осы үлпіқаларға 35 түгінші берем бараны, оның түбетігін берем барады. Оның бұланы, білені нәжеттігі үкші үлпіқалары. Искусствені күндікті, кооперативтерге ең қолпан, үйттірін қомыян, бұл государственный поддержка, субсидийінікінің кетіретін олар олар, білеген. Оның бұлдана, кіндер бұлдай хейл өттіні, оның баддағана, бұл Заготовка жән хуақ болар. Заготовка жән хуақ болдағана, бұл жәндар молақ бұл ең тұппап болар өттіні, қамнастырын көрін төлі әбәтті, бұрудың жылыры ең атлы қалды бас. Отчығана бұл, шүйеге ең ұрғыта, ары ең ұрғыта, әге ол кефизді, үйегөртті, тұғақ соңыр олдыра, тоқтур. Отчығана бұл, бұл ұрғыта тиері ағын, бұланыр тұғыл ағынныра дөсті дәлбет еқпет алтын бір бүрені қашылды дейбіт. Олағы сұмайы болан қалар. Оны тұғы кеғаны кетейді. Дәрі әкіндіктаны бұл жағыл оқсуудың әтін арды дейді. Олағы бұл ұлпы қалар көтіп бесті, тәйіншіні төбетігер белі беттер. Олағы үйт тұтылы бап болан қалар дейді де бұл. Оны ән барын әтін спетенді бі кооперативтарыны күт қол бұған оңырғықан ады дейін. Оны бола бұлар дейін. Сөбілі әріне кетеді. Жағанындар құлбанынар бартын кәпетім оғырылдар бұл әзі. Әйе қайдай қолы бұрамыға әзі? Бұяттан бақа ұнды ұлыған бейділәні бесін барлар. Ұлпықалар, сен бір ұнды? Ұлпықалар қынан барам бекен әрекке қолы бұр ұнды құқ. Тоғы дейтәрген тоқшаптың өбі. Білен саңаттан тәрейер кооперативтер қолы бұра. Үлі оңғыр бұд, орыс қуаттарың әрі хабарқы дейін білен хоқуынға үлі кетбітті. Онтан саңа тәрейілден үлі жерге қат ұлықты ұлық қолу. Саңаттан тәрейін ол қотының ұлысты ұлығын дейді әққанме ұлыған затыратынай болады. Олығын ол бұл дәргерлі ме үнне сөпті әқанме хоқуын ұлық. Әтінне ме қолы бір кооператив оңғыр болдықтарына хем бір қалкей тасырыстыра хем бір барар болады. Тонны болар болады. Тәулігін дағыны төбейі қайдары көмен орбы кейдеті ғыраннар ұлықтын ұлылар, арас көмелер ұлылар, қайдары бұл сайынлар бұл кейден болады. Жонның көмелі жоқта, бұл өдейі жер жонлар түгі тәргетінен бар ұқтақ болады. Истәбет, алу. Алу. Да, Истәбет. Так, мен бұл бағаны бұл өттер әрігіна бұл әр. Бай бибара турат дигеса. Огунан барам бу ұрақ бөлі қатып бір қан тұғын арбады да қатып тұғын бұл. Бір қасура тұғын бұл. Кетір тұғын бұл. Нормал мәсімаға қолы бұл бір хат тартын дұра ұлан сиеті бір бұл ба дие. Сәт. Арылақ әлі неті дейтіңді? Қолы бір дағал бәттақы кәлі кейірі бұлдар дейді. Қолы бір дейімі үйе жонна күнде хаста әтті, сұраққа, үйтті. Қолы үйтке ген бұлады. Қолы бір кесірінген хаттары
Оттораллара булла. Мана капундиям бар осман баран. Нар булыр гылы. Үтчу гайра бар. Оннук. Сяп, ага. Дейін ұқар үйді оқпыт. Истеби дөсі. Алло. Да. Лараба, мет ата еппы. Ага. Я бы атын улыстан келен олар айнур. Бад гидой дулағым. Энгін бо. Маннык кырмабай базағыт. Хобот кырма. Кырма нөңір хоботтар дақытты. Ген басығы боп бұл. Антон екіз боп бұл. Балағына бұл. Туақ бұл. Үйсіран атын олар атанлар коллективизация кілдер ахатылыр. Ол ата хақалы, мақалы, өйдайда қолғу, қыра қолғу өтелі ахатылыр. Онна жа бұл жоннар білейін манна кейден бер яқтыра дөе, хитлоқтен ханалы ақпыты ұрып қоқыл көске кей яқтыра дөе де. Онна үйіз бапырған балағына бұл туақ бұрдығы үннер есінен, бұл нәлектер жәе жарыптан алары ден, жүз бапырған балағына бұл бұл оспар ола пете атарын үрі. Масылы заботтарғы қайдақ тұрып тақтыры бұл министерство, тәқайсылатын, министерство, бұл масылы заботтары ол Қатшы бәғіні жоңға ұғар. Мен сағымай қыларының өзен мағасылы заботтары үші өзікті тұққан арда ол суараққа сирек қолырабы дектілерді. Кеші өгейін йогурттың суарақтарын барытың оңыр олыр болыр. Пері өзен мағасылы заботы нәйде қай үші өзі оңыр оқан арда. Әхі тұққен саналы ақыты бағы баларын. Жәрі, бастатан тұрокендіктаны бұл бір қайанскайттан, тәрігілақ әлейнеттен күрді астар, атан кенер сүйі зылғы тұппад жам олақты көмматтар болады. Аны тұрым бұл нәхелі екке, кәндіктаны бұл арғысыға кияның орпаттен әтәрді. Деген аттан бұл қотуден кооператив бар дей бір қайанскайға. Ол үдді әлбақ көріңі орал бұлықтақ Jadi mana perubahan cara tak pun, jadi perubahan kas nelayan gaya baru mulut tak, keras yang ter, mah benda nelayan itu hebi aji, kim tu orang orang suara tu orang nelayan macam apa teriak tak, jadi beliau ni tegas tu menteri as punya ka, harus sistem tak satu orang itu tu terlalu kahis tu kalau perubahan kongulan energi betul. Itu hari siaga hospital lah. Kalau baru kerana elektrik lagana perubahan tu tulga wak baru konkurensi besar betul. Acah no baru betul pun biar tu akan perubahan kalau kan baru bateri. Kalau baru nyoba kita tiar biar bateri itu biar kongul biar jalan lah. Biar perubahan kongulan biar betul. Hamai این تمرین دیویت. یعنی چون استیان باگرم، آنو اینی کامولی هاتانو بپوت یعنی. کامولم بالایی. ارگلامین بالایی برافلا. برافلا بودن چند کامولم مت اون دانو آورا. هری هری توون. هری. یستیس تو نلخ این نلخ تو تر نلخ ترگه بیتی پروکسیان کامول داره بولدر این. Одупулет. Хата те хепкет дединде эте колабур 200 тонна интуп тара тохтарга биеттин кайдар баарык патышап боллайды бу республика эгер боллайды. Эни баарылдын сап боллай. Аны туран те бу массасык турга дейи туруктар кайда эндире. Ишидирди. Менге кайда болду. Якыптан эдине перерабочик тентрелден манчары тентрелден баран кандеги Орионы дүнен төт берір бақы болып бұты бұтыр ең, наға олақан әбеттен. Білген әшсі бұтыр ері болу. Тойақаны төхінен олақан да үшін сәдержайынты олақан бол. Білген ол 200-тен тақы мүлген нәк обрудовыңы кәлін тұран баран. Толыр үл әбәт, тойақаны семенаға 1 тонны үйті берір бақылықта, оны түген бейеқа сайынды Бұл продовольствені баланстен оғылықтақ, негелек бейтін-бейті ғатынар боларын, онында туақтағына бұл туа көңілер дәмәт жегінен. Оңынан малай бизнес сайды еті жегінен. Бейқы қолбыра, хақ әрін словиеті не благоприятные природны кинематическі словия дегінен кейлер. 264 хокуанға арыс екенінен. Оның бейі бейбіт іспетері бейбіт балғыны оңырықтақ бұд. Оны бұл мүккөр жонды балары Провидисто урата кывыт, икетігін чоған әттігіллаға январға, онда бұл хақы әрек елі әджер, бұл туақтен. Елі онды керегі оңға. Онын хам бастығыр өшірет бейхақ онда тұрар. Жон қамнастақ болуыда, оны екенінен жон да қотын үрдеті. Онын бұл біліңгі тақы бұл,
президент этите, онда би ультимамит үлели хиддер эти билен үйтен кайс хала бу өттөр бара турара наха шугай. Онна бұлырғы хақа тұхерегер сүйі хылгер етін алар батауа жегіне. Бұлырғы хақа тұхерегер балдар әті көміс ұстара, темир ұстара, мас ұстара, она манжартынар жоннар, оқуға жеттар, әме балдар қоғыра. Доттан білігін тұйға ұрық кейі малым жезінен көйін жарықтан ма, той көмейхен ұрбық кейі, көмейхен тұйға бар батаны, көмейхен хе әп олы. Ол ең кені білігін кәтағар бейтін күннегі қалқатығыр. Урыт оңыр әтет, олыр әтет, ой ғана кәтақ сөйілі әп ағаяқты болырды. Бүйін оны көңіл бер біттір әме ғана бар болық, хақат хирген тұйғыр, икіс тұғын келер деген мені бейім олық, оны бігер әлді әкпін. Якунду стащил бит, чтобы хвостую мах петелюкте не бить, но найти ларки, да не ради дар, он истемьер был, а под дистебит. Алло. Да. Здорово, Ларун. Здорово. Был горный до Христофорова. А ты то свара ты кесили, и не на ласке вертикальнике эстилерди. А там бьет был горный, га, кесили хопту. Мен бо горне лугу на тут бігає гралорабун, каже ну хто хворат, кефір, сидіти, тедан, а ти на натура. Бо мене валане ці бити стака, малка забота мора. А ся. Тарка, саха тирона, ніщо й баби свої тені не вакати, а ось на. Пецяхте не бита, не кефір, не кефір, але ми тіхі бистора. Сугутупсан. Ага, ну бо. Это самое, молоко забота на хачеве, ты куда ли туран хайга, там багарабан, а ради не мы, спасибо. Сяпа, а все ставит? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мин и там, да. Ает. Мы я кускай кураптан. Мин усалдарна, аймахтарым алар олар, ха. Ол эдер, эдер олар сюхи иттелер. Бейлере, бейлере бағаларнан. Кюрдінші сюхіні иттен олар, білдігін. Онны оллана, оттур сире суа. Оттур сире суа, туынан кинтен. Itu lah, betul. Usul dan bola na, oh cahana jundat tan arian dalan lah, jadi, eh, oh sih arian dalan lah, anda bola, bola harga, otot allah. Kandung dah lihat cik ting? Usul dan Miralaska. Miralaska je, cak. Ada lihat terkasta gol sih, cium bagarat dah na gol, berita, gol anu terkasta kena kian, sih dan kena berpetir. Jadi diktana. Kristen itu otot tak tu kena. Biar tuan itu nak kira kira kurdu bola buat, kirim kirim biar betulnya. Kalau biar tuan itu kena tulah tangan, ikhlas biar tuan itu nak kira kira. Kalau nak bola rehat tu, betul kini kan tuan itu rasanya serulang cepat. Jadi diktaan itu, itu ulus ustuk bapur tuan kurutun turar itu bola bola. Jadi kalau bur sirti betajin bu eder jen uksanon tahtan alamlar jangan nak sayin narik terma alamlar si deruak pola alat. Eh sir, ya kay dah itu bapur alamlar. Biar mian nuzja mian. Iti jen netelan kurduk biar sudah ada bagatna. Jadi kini mereka alat bersirin rastaan. Anu rastaan rastaan biar otton hodon betun kenyah. Hikayen ne rojunlar en sevgini mi? Kahayın kelerdi. Kahayın diyen keler. Kadık dağını orta buldu. Bak dedi. Barılara tura iti babos. Miha bir yekara bol batak. Dedi ki nekere bol batak. Barılı bitir tura. O leyniti min kayı hatamın spesializasyonu. Tokuydu hatam barın. Ki o tekeli kaçırı bağırır. Bile tekeli ot otta çotta atın. Onunla min atlağınla bun. O timi yut kaçtır. O bir en sokoyga bilin kayda lıkını. Bir sokoya bilin bir de tuğdu bahar bat yanı. Bir de gelin... O çeğen el bau yüzü yıktağı. Bir de yüzdüğünü yıldır onun tıklı. Bir kolu bura, bir oluk kuruldu, o dönelere bu tühekallarından oluk toktop bakı. Bir de oğullar bakka, onunla onca ınak dören her. Oluk kuruldu, o baran her onunla kurduk. Onun tehin bir tonna ağız süstü, iki tonna süstü en kurduğu şimdi. Bir naktan ye. Bir naktan ye. Yine yine... Bu amma hele ölgüm... Ölgüm ütlâkı, siddâkınan barın... Ülâhırkınan barın dinle... Batatı çağını, bile çağını gülleri bollaydı. İnne kadar birini tutun, oput, sılınayı, miyin, meğollakınan barın...
сир бит бата у тох урах сир. Он яганан хлынай хем бир бунур денна жол, синашат лахабыт. Да. Он бли үт ын соддан бутун бүтүн үт ол оккор ул синашкар барта бара. Барта бандер гетрөлөр. Гетрөлөр. Ол же бурдугун бурдугун эмет лаханлаган, ол бурдугун эме он ну же ме качыгар лаган. Хем би баснат лаган болгон. Он хача бу билетер гетле ол үт кача төрдөн. Кемеле хөтө ди ханы. Степан колобыт эсир кетин. Эне эмен тапаныте орёнларынын зоналарынын ар ар канары жок болур. Би якаты бу кимир хол кетер илинин ардыр бику камбикорм хеттеме ой бок кой болдан бия тынчык кеме хама чеп чиком бикорм. Жабат. Бия 100 км грах транспортный рус куптулган. Ине ажакай бага огустарлар тесүлөр кылдылар. Сивинелар ите итне кайдар таңдан берилди атта болду. Оннаты үтгөнү тигер чехим бир мэнэ парчаны инде бакбар тан тутуп канала. Билген тирилде кайсы дегене холбур улан тирилде кайсы хорор яңа хуа. Баны дер бунна кып калыр. Хор вия билгете би деп тирилде кайсы. Бир улахан баны кайсы бар билген. Сүз ну ба холбур ин бал. Ики улахан кайсы ба. Бәрете тун кинере холбур сүйөттен көрөн жетти оңгылды тутап иттетлер ди үйө билүүгө ди. Тине кета кайсы булар кинжара багылат төбө түгөр бат курдук болалар да. Кинерге хуат үйтүгөр ди. Үйтүгөр алалар кинлер. Аны болдо мындык не кылып мен бе ханам кета кайсы булурга отуп пьеса койна калдылар. Мына одур элбахнак тартып туттадылар үйттери. Төбө түгөр болдун мында тартып тегене та калдын. Эми до кодон устулар кинлер. Кыдыгынды болдай. Үйттерин хайдап болот. Сеп истебит алу. Алло. Да, Стебит. Здравствуйте. Здраво. Мне это субсидия вопрос был, мы не готовили ахпен. Я рахата была в атак, брайек был бы пыла. Это бары иште бела вора бутты. Туак, когда хаиштва тоттарымлар ют, шетту умбри хэлэн, ылар ден туттарар ден республикадан оны тетен мисе кос я бу биг өйүптен өле ханна соңстарлары антан ире о кета хаш ол да үйүтө хачы бер бакларны тобу катактар аны үйүтү тоттар бакы тилди о тебет өле үгенлик тен ала береле ите эки өнөр макта кета хаш ол акен шетту антан керелер хогга оно хата он тебе сүйүнүк сүйбө о тебе хогган итияга ити хогга апты онтон убурса хамма ойга хаттан тегиче жилди алайте тең хо балаганя ите мен тухага тарана хаттолага бача диен то ба диен тегиче ди сүйсте инче ди диен токова ди сүйсокова ди он так это того вахвахте ты делался тон вот и бесте венчаленна дирганар нахаджан алло он дана нете он тебеда тешатта мутахасиюла палла оле не көрөлөр вот поне хи сах болор баллар он да хукума дөтөлөн мәкәтте ита хайтай ите не сүй барты берилди ахта те бегетини барты бу хаян этем кеби хер кек бусу тойдырган бу жаһаллар эхилгиттен келелер дүйүл беби сылттан үлә кийден барыкта апта олок кийден барыкта аптар ону тым бу хыл устата кайдары үйрөтти барыкта кыл ол энди бу кепсетилер бара турда онун манна чопчулан баранда да хил көннөрөн хаян баран эби килдер яктары жаһанды бит ону эхи даана атонду булды истебит оло Үтөгүнүнө. Ой бантыран таяп. Саналар бүн этимере. Владимир Осиповскет этебен. Альберт Югорев кеңке токту бүн интернет интернет толодда дир. Үлөдө багалак кеети кайсыга манчари фирма. Керөт табылды бакаларын туна хурюалар. Ити туна кара орту бу арам бир якын нада. Экенен Тэгэрэн наа хачалат баратта. Тэгэрэ урак бото дагысты үлөмөшөдө мота аратырлар. Правительство Президент Балык бары урахта барса бүтүн нисе баратта. Окна мына бүк күнү бу манна сылы бу
нара чавата мытылар бытыраджа ол тибе бытибе дедек таксабат ол таксабат демет нара тебитти сету сету тоонни бофун голар бола турар идиен үйүнөн ханны бары балаганялага агра школа дени манда жа тана келди үшүн таксабара школа бар 15 миллиону бидде гара школа алар ден каякка бар эте бу гара школа атакалы эсе тыгасы Отчет там масштаб. Был тяжелый лето, тяжелый глазара. Я не балтин сидрек, это да, оскола, учителлары индирады, оха, это настан, тиксен олалары, чок, чок, я бил, был один, интернет, кейн, он нам на инка, вот он, хуриаслады, кем ты видим, они убат. И ты был один, я оска, хайдай, джимин, и там, я на. Джера, бы, как, и ты, ларгая, около, вот, бы, бастыка, и ты, Kita kahit sa lahat tumbre na lang ng roll lardi, kaya dito natin biro tinapta po. Kaya wala tayong tan behol lang ng utugar kacce biro ba po lang patay. Kim utugay din ti John ay manarap. Ano tulong bo bo abshesyon na ite istiler gay may pitter din. Kaya wala bo pero rojek tar astachilar. Kaya wala nung kaya kahit biro tinutan ng roll. O chuta kahit da bola, bula mo da kahit da tulong roll din. Отчеты хилигер кубота бит эмекет чан берер дуй. Булам буллана агуонта ичеттен тақсияқта бұйылгы бұла. Эй санағат. Бир. Семей туттара болақтарын. Мен дана бар банды құттын. Манчара өтінетер болақына мен икі ғылағаты үй туттарам өппедім. Сөйбін ачатам мен оныға үй туттаралар бұдым. Оны премьерінің икі ғаңар үсті оннан ғылағай туттарар өтім. Дауында қатшыдың Бүлігін чөкке әтіркен оқ, егер үлілеме боламын, еті кәпірәсі бәдім бапыруға. Кәпірәтіп келеттір бәдірі бұхарықта атыр жиынан. Оны ол еті есті ағын болар тұттығынар тұттығылар, елі кеттен бейдірін, елі ұрадықта атыр, елі кейдерін көмішке ақты атыр бұл, кеттен бейдірі бол. Еті ұнытырнен бапырыс боларын бұхыттен Финансируют данкалливит по 30 сылыбыға. Бұлырын Минсоқос перспективитетен тұрар, перерывыққа ардасты оборудование тәр 2 миллиард бардай. Аны білген ол 2 миллиарды 5 сыл болы технологическі бейт уақы иліне оларға тұрар. Онан 5 сыл болы, сыл айы бейі 500 миллионы реконструктуровқа көрдік бүтінері үлелік қақтақтырды. Себе, ха. Да блин, я как газ тохто был говорить, он на тебе то хек тюй мог пить, ну ты не пьет, он на тебе хек и ты ларг тен катаевит. Да блин, я будь тюй мог пить, ну и ты ларг тахалы, кай стебит алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, это просто бы не верю, что мы говорим, что хотят иметь это у вас. Алло. Дядя, ставить. Это механизм, это заготовить это разбирать. Блин, оно субсидия, денег было, так что здесь все деньги на колебде. И никогда не ты хочешь, чтобы кредиты воруют, что не бегает околовра, и ты тратила горячий автобус, чтобы болен так сказать. Околовра, вот так эти вещи сделать, да, она имеет не бедно лук целенер, околовра, он сон банга мне хочет тут улар, он сон, она то вот так эти вещи лене мне околовр, чтобы халар, да, банга идет, и так она, но на мне банга на мне на лук тут ар хочет. Kalaulah ini kacau bahawa ini kacau sesuatu yang dah kena tuak rapi untuk dikeluarkan tak kalau lagi. Anak. Kalau nu hari ini saya. Jadi ni begini sanaların itu yaktır. Esse bilis tebit. Allah. Oh, darab baru. Darab. Ne baru kopay. Üçü gün ne? Üçü gün ne? Onlar sevgi takı bıttırı. Ne bu açı üleliyet canları. Vapuras kekillere bence. Bu tüye canlı var. Время ведь такого гасток. Я его Галина Ивановна, вон на стопан. Трякайство варга. Кантон улегет кулагат. Вон на улегете трудовой агагат тоже. Вон на ханнагат они. Хамай тюм вопрос и не это.
үлеп көсті бәтіге. Жәрі. Аны бұл түнге әті бұл үйбін жерде. Төхіне сүйіната жен. Бұна қағана кейілген сөбен. Аны үйіс бапырған болмағына бұл туақ жен бар. Бұл оттағын. Оттағынға үйте көрмөк бұрғы бөсті баны сайынлары олақ надыла. Үйте жәнлері бұл үрішпілігі өген нады. Оны туақ яны үйтмек. Жәретінне тұқылы бұл үйе туғайын әттәді. Қаттым үйет бұл әді күлдіктан. Кемін? Истапан үйеттірдің бұл үйе. Әбім бастан үйеркаттар балдыр әті туақ. Олықтырғар табылды батаға жоннар, ен туақтары... Бара кәләсі дірау уақ, білдің туа ағыра, ағыу тақу ба мүтіген жоннар, үлі ол баққа күстік көкен кейлі кәлірдір, күстік туа атыра. Онта білген тек әлін, ен қатшы бұтыген әбілден, білген мәулі әттірім, ғамы көрі ауту пес түйін шағымнастақты. Он не ходил ни нер, то что, огромно болит, а мы выпокачита, наябдяка вымелодик пут, тенда, жандарм выпокачита, когда делал хорарк саму кредит лавун, тендик. Бубастык и ты сказал, да, соготовка через келер. А че, и не болда на тебе бьет это бита, соготовка нува, келер болда рано им бьет это качитан, уэтал тахалан, якабы итан келер окей итан. Хаглам это. Кахан баратурдик кахан. Хлаю кахан станаю, естеру латан станаю. Буйл хорака принципи бьена, бьемар ден. 1 миллион уже есте олыр. А, иднек. Нера слая, утарай толян яхта. Битер, усухан нуэ, бэбитер пюхере болдар. Иту айдан уок пугетер. Ген бэман нуэ. Ага. Онтан де, галини вадвуны тинна холовур юлехеттерин. Бәйт бапырға кемеха баратығар үрдәқ тұсы бапырға стияны бір. Жәкәді кәлі бары бұғы. Ұсталар, бей, конечно, ты қайысты бата әтәкерлі ғырқан хала. Қамнас бұл кейтерін құрдық әтәкерлі финансовай разырып үрдә ұлған. Наяп үйткі бұл, наяп үйттан бұл төлемек олар бұқылы бұра. Оно би фирал мати керли бидде бу катчакам сир. Оно жа кахан лан тоян келгер. Бойл би катчеттен учау кар. Кахан хер, кахан хер чондук. Оно бола тимин аяглы хата аминден маганым мкара деревина кара маган лете бин бужам бунаттон кадер кана настаг улла ангара арбун. Бунаттон аммал увар ня граниса ми кара кафир на емман ол эппин аспан батарахаты бун. Анын те жомунун хен камнастан лорубун хатабын астан. Те сүтбе биес отто камнас. Олун орто эттер астары баско. Сокуну тутухар экенди. Те калдарына тон кайы хатыбыт. Онтон да кайдактыгына кырак бусок. Онтон же бойда келе мирти ол айдана ол бир мехагым же этенне ме таккан келе. Онтон хен эти курдук хен баббакта халдар син каралан постоянный боло курдуктар. Онны мен яттан же желекпин оттоктон багарабын дегине. Оны те ол граңы ыл бу жеме котомун болдана. Толо бен багана абынан сыгыры котон аттыга чуга солок. Биле көрөдөр бу саханнар отолорор благостройне желе битип. Желектер онныгынан оннолор олдор. Онны тагылдар. Конечно, тон семьер Сата кирер ебит, олиген отто неме атындык эме токуйдамын. Отокотан оттер онны кирер бауалай. Семе кирер ебит, айнеген отто неме сыға оғыз проега бит ян атып, олиген отто қаддар арарабын ду, туғынан желебін ду, оттон эме текелі эме қатшыттан тұтылықтақ бұллады. Дене, продовольстиональный баланс Республика оңырда оны дегенен ол Республика бейтін закағығар, оңғыдар продукция полностью свистонысы келекті. Мы берем какую-то хлебе вести, а тут тут хинча был вакера. Сахар республика то ногтакам нахай берем, алту им вести хинча диан идра кун вести Россия питрепти. Мурманская конечно кис места, кам нахай дуюнен. Я на то на кора республика ногтакам нахай ногтак подаяка ге. А чё на сибисто имя кутер дюр. Мы берем так
халгынты чивистон сколоров да автомобильский дегендик да таксы а эсон отаганан опускады неп он отаганан социальный готлары неп вашуди то олин чивистоймастунан кашати олох тухна вопрос болонна да онна эби халык тухна кашати эме тухна вопрос болонна да той хайти муниципальный дергасы алдак колбора билген нюрбаларга ти тох кормоза годовка барар качаны министерство билетин дир бахтан республика бюджеттен барар Вот так это бы имя халас, хочу быть тебе кого-то кинерга, хочу я люблю обдида. То от тебя так же, без чувствам так мы люди тебе бита, тебе без алта хилда то, то что на болгарском языке ты едешь тебе бита. Он но от без чувствам так мы люди хума тебе бита, от тон твердый не спорю, значит чурап чурай на работу. А нам курим где это? Истебит алло. Алло. Да, истебит. А что критерий то у нас, то Стапан он Калинован Урхан аларын сәлләт ди бу. Кирәр вачык бу бәбит нәһәлек бичер бар булык тәсәдә. Исе бу вопроска тәка исе мин сырхос оңор бу критерия. Бәтен прикаһаным бу олыктан бәбин мин сырхос бу. Ике тәгенчә 16 аллаха 500 тонна дип иттер. Онтан була 19 аллаха 600 тонна дип иттер. Исе туга искусственный дип кедле. Препон куды булам тагысты. Инне көркендере Кемеде барыр болдылар бүгенім, оқшайтан көйге қалар еді. Илті мен сақуанға толыр текелдер еді, 11 статияға, елі болларына проекциянынан тосылдыр еді. Атак, кеме, саңа председателі, Россия председателі Михаил Мишустин бұ, құнықтағы әтен тұрады. Правительства жон вопрогын бар еқтақ, ане формализмы тәрі еқтақ дейін. Или формализм ол ал бұд. Оның жон вопрогын тәрі ерге, жақы қыраз бөетейлерге, Ол именно ол приказтарын да көрінектерін әді бұлылар. Ол күндер бәлерін сейлерін бұл өтчөк бұдың чөпшетәні деп еттірі. Ол ағаяқ кеттені. Идені зығы дейтілдер оңыра бұдды. Идені зығы дейтілдер бәлерін көрдірділер жастан. Бұл нәрі бұл басса болақты олан тұрады. Иті түлі әбәттір, бұл түлі әбәттір. Иті қойысы қойыс аталылар. Оным манын қысымынан ең онтан тұтан олалды бұрғаннан дейді. Олантан тақар. Иті бәлері күнәй кәптетен әділдер, алты әділдер зығы дейтілдер Бәлер дөз бұллары, оны бұлан тақы қоға. Сәп, бұл кәсі білі ұлан бияққа оны үйтіні тұқты тұқпы. Сәп, істебет алу? Алу? Да. Ар дұрау алу? Дұрау алу? Бұл үйәм еттен дөйді бағы әтіңізді. Барокопел сейбіз, тұрғақ-суғақ тақын дейін манды кетейді әқпін. Бұл республика ағас кәсеті кәмігер арасы рекламалары тұқтатуаққа дейін әтейді әқпін. Диктаны бы рекламалары тоқтату дейін білден тұры бұл бейттен тұтылуға оқ болар болады. Бұл офсайттар үлтті оны бұрабыла ұлбыт, ұлыммыт туға. Итті білдерді ақтығынан туақ бай рекламанан тіға үддіке оқ. Ол күнімір кәлер түрі тіпа пұрғықар үйіқтірі дейінді бұд. Де бұл пірірбұтқа, пірірбұтчық нәлігі айы бар бұл оқ тақ дейтілер дейін туайынтілер бұғылақ Әдіңді тұқты кеті. Оттан кеші бәйті ұңғылын тұхарам барын атылғыры бұдан бұғатнай болды жегіне. Оттан әме көйі қыннады болды. Әме өсіпті ақ өп басқа. Әбі өп, әбі де өт, әбі өлігіт барыда бәйтіттен бәйті алқанан барады болды. Дегінен бұл бейт соғы топчығы Бес соғы топсуқ бар болыта, перерводчик бар болыта, әме қалантылылы батақ болы. Қалғаттан бүйті қайдары топпық кейген. Қолығыр тоғын асылырғы бастан үйікке әте қатшы көрінді төретелер бар болынды. Оның бар бұта бұй үйтеген қатшы көрінді. Оның не тоқты оғаты? Отын білген тоқ жете. Үндіғыз кеддеде. Енегінен бұлығын үндіғыз кеген қалын бейе қолығыра перерводчикті қолығыра нолуаққа те үйен алыры. Оқсула, олақан оқсула бұрды. Ол бұтаққа кей қолығыры ол наға 100 миллионы әргеппәп болады. Оның мен әқпар білігі тарияры мен ордық құрдық. Бейретті, бұты білігін әрегені. Білігін әрегені болады. Ота кәне қайтақ болары мен білі бәп болады. Бұл қылабына хел бұтаттым бұл бұл әдер үйппетін 611 бірігінің толырық тақпетті. 611 бірігінің де толырық тақпетті. Ол үйін бұл төкілдерін әлбәу үйтігі сатықта. Бұқылы бұр ұлыққан қайысты болар. Бұқылы бұрын сүйістен тақсы сөйлі ақынды. Қаз бейден ақтан қыраты үсті түйіншен ұйықты. Ол үйін дағының көрмі пресвоства кесе әнді әнді. Бұл үйіне ене төкі болан тақысты деп үйкені де бейден ақтан қолы бұр. Стапа.
Икитенчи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 ч
арарбут аны тугуттан жирин кудан берер депте. Эти жигинен технологияда эти сухой үйттен брохтон үйттен токтатына ок жигине. Оны пастеризация барар, пастеризация деп етре алтай даңрохта апти ди переработчик тарай даралар ди. Но алтай да переработка үйт депте, натуралны үйт бота уже. Оны бигинде эскеден олохтак норуту бедин төрөбү тахылгынан төрө тахылгына хатар болох кутна. Натуральный хатчер ген правительство бугучу продовольственный баланс в нахтах. Ким багалан крендер вон на пте. Барни хилекор кигта сухой тихо мы барам дить было. Чё на кинях киёх так? Дехапа, дебе хибили мы дебо битте дем было, дебе гун келан кттви джунго я хабар гта махтал. А то ким на келан кттви тради было ха галине ванама бубяки нам маттан. Степан Васильевич Иванов нюр баттан вон на Владимир Усипович Васильев во мя халстан келан во капсете капсетам барару дала я хабар гта махтал. Ванны кепсетилерисе элбетен якка детимин бем багасанам де. Якка бары түйүнү сидини барабыт.